Avdarmanın Dmitriy Çilingir adına liţeyin üürenicileri, üüredicileri çin sabaalän geçtilär yürüyüşlän küüyün baş sokaandan, angısı adalıydı 27-sindä apreldä kutlanan gagauz dili yortusuna. Küçük gagauz bayraklar yürüyüşä katılan herbir insanın elindä tanımak hem sevgi nışanı ana topraamıza, ana dilimizä, ana vatanımıza. Moldova bayraanı kutlamak gününü hep yürüyüştä nışannadılar. İki bayrak hep yan-yanaydı. Güneşli sokaklar doldular yortulu atmosferaylan hem gagauz dilindä sölenän lozunglarlan. Bän sayêrım, ani gagauzlar hem bizim dilimiz, o ölä bir iş, angısı bizi bu erdä tutêr. Bizim halkımız gagauzlar, o bir unikal halk. Ne kadar uzun istoriyada biz türlü işlär geçirdik. Türlü erlerä attı bizim dedelerimizi yaşamak. Ama neredä dä onnar bulunmadılar, onnar korudular bizim ana dilimizi. Etiştirdilär onu bizä büün. Da hepsimiz biz sizinnän büün lafederiz bizim ana dilimizdä, gagauzça. Da bizim elimizdä bu dili, angısı etişti büün bizä, korumaa da hep ölä etiştirmää bizdän bizim uşaklarımıza, bizim unukalarımıza, da bu dil hiçbir zaman kaybelmesin. Bu bizim borcumuz. Bu bizim borcumuz dedelerin önündä. Yürüyüştä pay alannar şkolanın meydanında gagauz horusunun yürüyüşün noktasını koydular.